Mae yna loads o ranna o anifeiliad da ni'n twtsiad oes, a dwi'n meddwl ddylio ni. Dwi wedi cwcio sweet spreads oen ac esgyn buwch, ond mae yna ddarna bysgod sy'n cael ei taflu ffwr a dwi eisiau iwsio heina fyd. Sy'n mae o, iawn Jo? Ydych chi'n penna ceg ddi fi? Oes. Oes. So, dwi wedi dod i bwyd môr minnau yn Pesta am sgodyn special. Sbi ar y bit boy yma. Y ceg ddi, neu'r hec. Ac o danodd minio dryd. A Jo, dwi'n siŵr ti'n wyndro pam dwi wedi gofyn i chdi ordro 15 pen hec. Ond, yn Glad y Basg, mae'n delicacy iawn. Dwi eisiau chdi cael y dwddw. So, mae yna rhyw muscle o fama ar dwddw. Dwi eisiau cael o allan. Mae o'n part mwyaf drud o'r pysgodyn. A beth ydych chi'n neud efo'r penni yma fel o'r? Nhw gyd yn mynd as y Scotswyr. Tha bet. Ti'n rhoi di tynnu'r dwddw allan o pen hec o blaen? Na, dwi'n rhoi di wneud. Sa neb yn gofyn amdano nhw. Mae'n rhaid sawdd i wneud, fyd, rili. Efo tyllar siarpio, Jo? Ie. Na chdi. Waw. Ia, hwnna dwi isio. Mae'n tawdd o dda. Ninio le. Oedd cool. So dwi eisiau gadael y croen ma on, achos pan dwi'n cwcio efo hwnna, mae yna lot o gelatinous fat yn hwnna, efo hwnna'n transformio'r olive oil fewn i eitha rhyw cwstad. Dwi'n gwybod mae hwnna'n swnio'n reit crazy ar y funud, ond mae hwnna'n stunning. Hwnna'n werth ffeifar yn Glad y Basg. Uwe. Ti yn neud So ydych just, ie. So dwi'n tip y gyllall. I ffwrdd o'na fi, ia? Ie, na chdi. Ie, na chdi. Spot on. Hwnna'n cool, yndi? The bad Star Trek. Ie. Dwi'n sori, unwaith mae recipe mynd allan, lle chdi'n cael galwad am 1000 o heina. Ie, definite. Ie. Na ddod yma, helpu chdi bethio. A maen nhw gwddw o'r 13 pen hec lle nath ni torri off gyda. Ond ty beth, nhw'n really cool. Dwi'n mor intrigued fel sy'n mae hein yn cwcio. Rhaid i fi glodda, dwi'n rioed wneud y recipe yma blaen, ond dwi wedi gweld y fideos a lluniau o'r hen Grandmasters yn Glad y Basg a'r cococtas maen nhw'n galw fo. A seriously, mae'n delicacy. Hwna ydy'r prized meal nhw yn y Glad y Basg. Maen nhw'n talu ffortiwn am hyn. A pan mae pobl yn meddwl am offal, maen nhw'n meddwl am cig straight away, yndi, ond offal pysgodyn, be gyd i well? Mae werth investio mewn olive oil top of the range i'r pryd yma, felly dwi wedi cael un drud yn syth o Sbaen. Just an anadio garlic a chilies fresh one a ffrio ar res really isel. Dim sizzle ar hon. Mae'r fideos wedi weld o'r Grandmasters yma yn Glad y Basg. Mae'n dweud unwaith mae'r garlic yn cychwyn dawnsio, so unwaith mae'na bubbles bach yn mynd o gwmpas y garlic, tynnu fe allan, ond dim yna eto. Oh, dwi'n mor impatient. Iawn ta, mae hein yn dawnsio'n iawn o'n. A fewn efo'r gyddfa. Hynna faint o isod i'r tân dwi'n lle rhoi bys fi yn o'r olew. So beth yla digwydd mae rhyw munud neu ddau ydy cychwyn gweld rhyw porcedi bach gwyn. A mae'r cut yma mor gelatinous, hynna pam neith o'n gweithio efo'r cut yma. A mae'n troi yr olive oil yma mewn i atho cwstad, A ni mor blown away pan eisiau weld o tro cynta. Maen nhw'n cychwyn dod allan o'n trol porcedi bach yma. A neith fod y bits bach gwyn na'n dod allan. So ti jyst yn cychwyn troio iawn off y tân a cadw yn symud. A straight away, tol o'n cychwyn congealio fe gilydd, to. Dwi'n gweld o'n transformio reit o lain llygyd yma. Mae'r bits bach gwyn a'i gyd yn dod at ei gilydd, to. Maen nhw'n gyd atho magnets bach at ei gilydd ar ôl bob shake. So off y tân. Mae o'n dod at ei gilydd a mae'r sos yma yn edrych a ogla yn amazing. Wow. Dwi'n really hapus yn out o be. Dwi'n ei tostio rhywbeth bach o fara am efo fo. So dim halan yn y recipe yma eto, so mae'n gorau cael rhywfaint halan yndi. Boom. Atha cwstad. Mae tos o'n boeth. Waw. Holy, faint o soft a tender di hynna. Bach o'r sos. Mae'r tos o'n boeth. O.
Mae hwnna mor delicate a mor creamy, mae'r blasa mor subtle, total hint o'r garlic y chili. Mae'r blas sy'n cael o'r gwddw y het na ia. Mae offal, offcuts, waste product, rhywbeth sy'n llechio fyny lobster pot a crank pot fel bet. Mae pobl glad y bas yn gwybod bod nhw'n sôn am. Mae'r fennau yn llawn bwyd mor amazing, a un o'r tesora mwyaf di oysters. Mae yna wely o'r cregyn awesome yma just dros y fennau o dre. Mae'n rili anodd ffeindio restaurant yn Caernarfon wan sy'n gwerthu oysters a dwi'n meddwl mae hynna'n nuts. Ond o ddim fel o hyd, sti. Yn fama, yn lle mae'r Crown wan yn y 1890s, oedd hwn yn Oyster Saloon. Oedden nhw'n masif yn New York, masif yn Llundain, a oedden nhw un yn drefyd, faint o cool dyna. Gwyddal oedd yn bia fo, Martin Conlon, oedd yn siarad Saesneg, Gaelic a cofi, dwi'n lyfio fo. Oedd yn gwerthu oysters, cigars a booze, sowniaeth o heaven I fi, ia. Oedd o'n fine dining, ia, twath da ni'n associatio oysters wan efo pobl cyfoethog a champagne, oedd pobl tlawd yn dod yma, pobl loaded, oedd pawb yn dre yn smasho oysters, a oedd nhw'n really rhad fyd. Adag yna, oedd pwys o oysters hannar pris pwys o beef, ond dathon nhw allan o ffasiwn ar diwadd oes Victoria. Chos fod oysters yn puro dŵr, oedd na systema seaweed yn cael ei roi ar wlau oysters, a nath na lwyth o bobl ddal typhoid. Oedd Martin gorau cau siop, oedd o'n annan llwyth o pres na 100 grand neu rhywbeth, a oedd o'n gorau cau y Oyster Saloon. Dwi'n gutted, sy'n ei lyfio os yna Oyster Saloon dal yn dre, ond mae'r Crown yn pub bach cool am peint fyd. So fatha tribute i'r Oyster Saloon a Martin, dwi'n mynd I dwcio fersiwn fi o Bay Victorian yn iwsio oysters a beef. Yr OG surf and turf. Y cut gora beef I roi mewn pei ydy'r shin. Cut rad a really blasus. Mewn efo chydig o flawd, nionyn, garlic a rosemary fresh. Unwaith mae'r garlic a nionyn di swetio lawr, dwi'n tynnu bod dim allan, wedyn mae'n amser am y rŵ. Dechrau fo nob da o fenyn, a mae anna'n crafu gwylod y pot I codi'r bits nali na. Fewn efo blawd, a cwcio fo off cyn adio stout Cymreig da, a stock beef. Unwaith da chi efo greifi tew, rhoi'r cyd nôl mewn, a paid anghofio'r resting juices na, mae hwnna'n liquid gold. Taflwch un neu ddau o ddail be mewn, anchovies di torri'n fan, a chydig o tomato puree. A wedyn tip next level, nes I dysgu dyn Mrs Robaich post bach, 9 fe, oedd llech y bôn marw I fewn. So, mae hwnna, y marw na I gyd yn di toddi ffwrdd. Hein oedd y darnad fi a chwaer fi'n cwffio dan pan ni'n damciniad y seili ti'n ein, pan ddyn ni beef stew, ia. Oedd yn neud y pot yn canol, o'n I straight a mae bôn marw a sycio I allan. Yes! Iawn ta. Ceiad ar. Fewn i'r pop de. A geith hwn byblo I ffwrdd rwan ar 160. Checio fo rhyw 2 awr. Gweld lle dyn ni arni. Ar ôl rhyw 2 awr, mae'r filling ma'n edrych yn stunning. Just yli ar y bôn mar o'na. Ond mae hwnna fatha lava wan, felly tra ma'n cwlio lawr, amser am y surf. Dwi yn really excited o'n ia. Yli beth ni fi yma. Trysor y fennau. Oysters. Yes! So, ro'n I siecio rei heina. Rapio llawch ni mewn twal, so bod ti'n stabio dy hyn. So, sy'n fyddai siecio nhw, di fewn i'r grwf ar gwylod y shell na. A dim mewn hardcore, so dim mewn yn galad, just slow bach. A unwaith ti'n clywed y crack. Just rhyddhau y muscle o top y crack lan. Ti fo oyster, y fynnau, amazing. Mae yna eto rhywbeth yn connectio'r muscle i'r crack ar yma. A chef's perks, ia. Oh. Minnau oysters ydri goran y byd, ia, a mae'r liquid yna sy'n fewn o fo, jyst fatha stock cube y môr hallt, mwyaf next level gyd i. Iawn ta, siecio rest o hyn. Ar ôl siecio pob un a wneud yn siŵr I beidio colli'r juice na allan onyn nhw, dwi'n sgreipio'r bôn ma roi mewn i'r pot a casglu gweddill yr esgyrn ar dail be. Wedyn dwi'n drislo'r hylif morol na I gyd mewn i'r mix. Pan da chi'n platio fo fyny, byddwch yn hael efo'r oysters, ia. Mae pawb sy'n cael slice o bei yn cael tamad o oyster. Wan, mae sio ceiad oes, ond da chi'n isio wel fi yn ei pastry na, ewch online am y recipe, ia.
I wneud pethau fwy next level, dwi'n rhoi asgwrn arall yn top y pei, crimpio'r ochra a rhoi eglos iddo fo. Wedyn, nôl mewn i'r popdy am ryw hanner awr, ta mae o'n lyflu a crispy. Iawn ta, mae'r holl amser a lyf dwi wedi gwneud i'r OG surf and turf ma. O, mae gyd o wertho. O, pa'n adwllio na. Holy pastry. Wedja'n bach da, ia? O. Mwy o'r filling ma. Mae hwnna'n unreal hwnna'n di. Iawn ta, dwi'n gorau cael yr oyster, dwi'n bach o beef, pastry. Ti'n be, ia? Oedd y Victorians yn gwybod beth yn wneud, ia? Old school surf and turf. Ond ti'n be, mae'n hen bryd i fe fod yn new school. Come on, ia. Oysters Cymreig, beef Cymreig, stout Cymreig. Mae'r blas yr oyster yna, ia, a'r liquid yna, nath ni fewn, so liquid 6 oyster. Mae jyst fatha yn y cefndir, dim bach o blas y môr, ia. Dwi'n lyfo fo. So, gwymon. Mae yna loads ohono fo ar arfordir ni yng Nghymru, oes, a mewn loads o wledydd rownd y byd, maen nhw'n bwyta llwyth ohono fo. Newydd ddechrau cwcio fo dwi a glo siop Oriental yn Bangor neu online dwi'n gael o. So, o'n eisiau gwybod mwy. Y boi yma efo het mwy deadly na Crocodile Dundee di Eirig. Mae o'n gwybod bob dim sy'n ei wybod am wymon a mae wedi dod â tasters bach i fi o wymon fe wedi ffeindio yng Nghymru. Wel Eirig, gwymon yn y glaw. Lyfli da. Tywyd lyflu am gwymon yndi? Fantastic. Ti wedi dod at wahanol fath o gwymon fa ma sy'n ar arfordir ni fa ma yn Cymru? Ie, so i gychwyn off, mae gen i bach o kelp fan'na i chdi. Ond i'r kelp? Ie, anflasus bach fel lledr yn y meddwl i, ond... Ie, lledar y môr. Ie, a wedyn mae gen ti'r fersiwn dwi wedi ffrio bach yn gyflym. Mi roedd o'n crispy. Na, mae hwn yn crispy, mae hwn yn crispy. Di glaw, di rehydratio fe rhywbeth. Mae'n fi bach yn soggy, so... Os da chi'n ffrio nhw digon i gael crunch, fydwch chi defnyddio fatha dipping chip type thing ar gyfer rhywbeth. O, ia, so na, chi'n neud rhyw nacho bach cool, sa? Ie. Roxy, dwi'n gwybod ti'n clir, dwi'n gwybod ti'n mylicio gwymon iawn, ond dal ar yn 2 funud. So, Mae cwcio yna di transformio fe rhywbeth, so? Di. So, ti'n cael y newid o'r texture a mae'n mwy palatable. Wedyn, ein nesa at yr Irish moss. So, mae hwn yn tyfu ar racks a pethau. O, so di hwn yn tyfu ar y gwymon... Ar y gwymon eraill. O, waw. Waw. O'n i'n mynd islo hwnna. O, rhywbeth mor fach. So, mae pobl di arfer ogla stêl off sydd y pethau'n pydru ar top o llanw. Wedyn, os ydych chi'n dilyn y llanw reit allan, ydych chi'n cael ogla fresh môr. A hwn di'r stwff ti sychu? Ie. Mae'n kind of yr un peth ar stwff fresh. Rwan yn di. Just i sychu a di crispio, fedrwch chi malu fo fyny a cymysgu fo efo rhywbeth. Ti'n gallu defnyddio hwn fel seasoning, yn dweud? Ie. Rwbio fo'r darn o clir, rhywbeth son. Spot on. Next level surf and turf, Eric, dwi'n lyfio hwn. So, Eric, dwi'n hodyn dre. Be sy'n stopio fi dod efo Roxy, efo plastic bag a hel llwyth o gwymon? Wel, mae yna llwyth o gwymon ar gael fama, ond mae Menna yn rhan o Special Area of Conservation, so mae yna rheolau gymodau efo Cyfoeth Naturiol Cymru. Dwi'n gweld o braidd yn nuts, ti'n bod yr holl arfordir lle fi fama, a'r siop agosau fi sy'n gwerthu gwymon ydy'r Oriental Store yn Bangor, ti'n bod? Na, yn anffodus, di'r pobl ddim wedi fod isio'r gwymon, so dwi'n meddwl wrach da ni wedi colli'r hen arferiad o casglu gwymon yn y cynaladwy. Wel, so... Gweld be fedrwn ni gael yn Gymru? Ti'n spredio the seaweed love yn dod beth i ddewella? Cyn i Eirid fynd, o'n eisiau cwcio un gwymon special. Dulls di enw fo, a mae fod i flasu fatha bacon. My kind of gwymon. Dwi'n gwybod di cameras ddim yn dan o slaw yn dda iawn, ia, ond Eirid, da ni'n socian dan. Da ni'n socian. Ond beth i ddewella cwcio yn y glaw, ia? So, menyn mewn, a dim bach o olew, so dy'r menyn ddim yn llosgi. So, fewn o'r dulls, mae'n reit da. Ti'n dal fo ma? Ie, so Palmeria palmata di enw lladi na. So, os ti'n sbio, mae yna rhyw siap llaw yn dod ohono fo. A, mae hwnna'n enw llwol, ynddi? Iawn ta, fewn efo'r gwymon. Dim yn angen cwcio'n hir, na di? Dim yn hir o gwbl. Wel, Flombe. Flombe. Wel, ia, nath hwnna shrinkio ddim byd y sydyn, da. Crispy seaweed, e?
Ge chi da? O, Clywed blas o bacwn yn nhw hefyd. Mae'r kind of a smoky bacon. bacon i vegans. Cadw nhw'n hapus. Tro nesaf dwi'n cael steak, ie? Drws at sol steak, iawn. Seriously, wan, ia, mae blas y dyls na'n banging. So, dwi'n mynd i iwsio dyls di sychu a gwymon arall really poblogaidd yn Japan i ddod fyny efo recipe newydd. Scrumpets. Iawn ta, nes i'r recipe Scrumpets Surf and Turf Next Level ma am y tro cynta efo food hero fi, Lee Tiernan, efo cyd oen Cymreig. Ond ta be, tro ma, dwi eisiau cyd gafr. O Ynys Môn, ylu lliw o'r Dylswn ni gyd bita mwy o cyd gafr at y be Surf and Turf hit. Dylswn ni gyd bita mwy o hwn fyd. Gwymon, mae gyda fi dyls, a mwstad y môr, mae Japanese yn galw fo'n wakame, mae nhw'n iwsio hwn mewn stock, soups a pethau. Iawn ta, Scrumpets time, prepio hwn. Marinade bach really syml i mynd efo'r cyd gafr. A mae gyda fi garlic, dim bach o olew. Enw'r garlic, pupur, halen y môr, a'r dyls. Fi di bwrw glaw dyls. Unig peth arall, mae'r sgwydda gafr yma eisiau dyn bach o liquid, so bia'r Cymreig amdani. Tycio y sgwydda yma fewn, efo dyn bach o baking paper, a wedyn rapio efo dyn bach o foil. Ideal, mae hwnna'n sealed i fewn o'n. Iawn ta, fewn i'r pop di, mae hwn ar 170. Dyn fewn o'n am ryw 3 awr. Yna chdi. Part cynta o'r Scrumpets cyd gafr dyn. Dadl y pop dyn i roed caled gyd, ia. Dwi'n mynd i adro'r biar arall. O, ogla na. Y gwymon di stemio efo'r biar. I'r affi fa. O. Yes! Waw, mae'r ogla yna, ia. Hwna'n surf and turf, next level go iawn. Da ni yna'n bita mwy o gwymon, ia. A ti'n gwybod to, pan mae'r shoulder blade just yn... Neu hynna, ti di neilio i. Tra mae'r cyd yn oeri, dwi'n lunio cwpl o tins efo baking paper. Wedyn pigo'r cyd amazing ma. Fel da chi gweld, dy hyn ddim yn anodd, mae o'r cyd mwyaf tendar dwi erioed i weld. A paid anghofio'r gwymon gorgeous na fyd, ia. Pan mae'r tins di llenwi, just topio nhw fyny efo'r juice. Hwn di'r cwrw a'r ffat sydd di rendro i gyd di'n ffiwsio efo'r gwymon hall na. Wedyn, dwi'n cyfro fo mwy o bapur a pwyso nhw lawr efo tin arall a cwpl o gania. A na fo, yn y fridge dros nos. Paid a twtsiad nhw, paid a sbecian na dim byd tan fore. O, dwi'n methu disgwyl fel sy'n mae hyn di troi allan. Wow, the moment of truth. Oh, yes. Dwi'n really hapus fos am hyn di troi allan. Cael lot ar hwn o'n. Yli ar hwnna. Mae'r gwymon yn rhedeg trwyddo fo, tal pacedi bach o ffat, a hynna pan mae user cut fel yr ysgwydd yn perffaith yn hyn, t'wa. Wan ta, amser i wneud y Scrumpet, ia. Be glifio fo yma, di blawd, wya, panko breadcrumbs, di mixio wedyn bach o ceirch, a mae hwnna am di reid crust really, really crunchy. Dwi'n mynd i sialw ffraio hein o'r res reit isal, ti'n misio fflam rhy ffyrnig. Unwaith maen nhw lawr, gad lonydd iddyn nhw. So dwi'n mynd am tua munud bob ochr ar hein, t'wa. So, mynd turn bach. Iawn ta, mae hyn cael munud da bob ochr. Barod i ddod off. I fynd efo hein, dwi wedi gwneud curry sauce spicy a melys efo apricots, fala a llefrith coconut. Nes i blitio fo fel bod o'n creamy fatha curry sauce shop chips next level. Iawn ta, y dip gynta. Oh, dydyn o'r curry sauce.
Waw. Mae'r textures o'n da. Y crispy, crunchy, mae'r darn o'r gwymon ar y tu allan. Darn o'r fat y gafr yma, jyst yn mynd yn really crispy atha rhyw gafr crackling wedi cael ei ffiwsio efo gwymon. Yli faint o juicy di'r cyd na, ti'n fan o. Ella national dish newydd Cymru, to. Gafr a gwymon. Fish finger mwy o next level droed fel. Gorau, dyn ni'r surf and turf mwyaf cool sy'n rioed cael ei fentio hwn, de. Sy'n efo microphone, sy'n ei mic drop. Yn lyfio turbot. To, mae pawb yn gwybod am dry-aged steaks, yn dweud cawsys hen, salami sydd wedi edio. Ond ti'n meddwl, dry-aged pysgod ddim really yn thing, ond dwi'n really eisiau trio fo, efo fish the turbot sy'n gelatinous, fatty, dwi'n meddwl eitha gweithio'n stunning. A look ar y bad boy yma. Waw, mae hwnna'n ei dda, yndi? A mae hwnna'n hollol ffres, mae hwnna'n llai ddal bore yma. Os ti'n mynd i edio pysgod, mae'n really pwysig bod yn ffres. A fa yma, dwi'n hen Himalayan salt blocks, so hein oedd Oli yn iwsio yn aging chamber fo, to. Yes, dwi'n lyfio fo. Des i'r blociau halan Himalayan ma online yn really rhad a na nhw dynnu'r moisture allan o'r aer. Just iwsiwch be bynnag sy'n na chi'n tu so bod y sgodyn ddim yn twtsiad yr halan neu wneud o ddechrau ciwrio. Wedyn, dwi'n just yn cyfro fo bach o clean film a goffa fo i wylod y fridge. Welai dim ond 5 diwrnod, boi. Yes! Dwi yn buzzing yli gedyn ar y feddio. So ni'n methu fod mwy agos i'r fennau a mae'r bad boy yma fod yn edio am 5 diwrnod. A to be, mae aeddfedu hwn di wneud o lot mwy firm, mwy dense. Mae'r salt blocks wedi tynnu'r moisture allan. Dim bach o science i chi fa yma. Mae'r edio fo efo'r halan. Mae'r enzymes yn y muscle cells. Oh my god, dwi'n gwybod ma hwn yn technical, ond bear with me. Di torri lawr y fats a'r protein yn efo, a troi o fewn i amino acids, fatty acids, sugar, a di increasio'r glutamate, a hwnna ydy'r key ingredient i umami bomb flavour. A gan bod y turbot y fish mor rich, fancy ni pickle bach next level i mynd efo, ia? Torri trwy'r fatness na, mae i gyd amdano contrast yn dweud. So, yr un cucumber. Mae'r pickle ma yn really syml, ond seriously turbocharged. Dwi'n rhoi chydig o olew ar y cucumbers a chario un ochr. Wedyn am y brain. Dwi'n berwi hanner a hanner apple cider vinegar a dŵr, wedyn adio spices. Gennau hada mwstad melyn a dy, peppercorns cyfa, llwyth o chili flakes, hada coriander a dail bed i crysio. Pinsia da o halan a chydig o siwgr i adio melysrwydd. Ac ar ôl 2 funud bach, mae'r cucumbers efo char really neis ar nhw. Dwi'n torri nhw mewn i fysad bach a sticio nhw yn y jar. Ar ôl i'r brain cael 10 munud yn berwi, tolli fo mewn i fyny'r top a gadael fo cwlio lawr cyn cau'r caead. Iawn ta, turbo time, yes! A dwi fish cage fo yma, gles iawn dyn met fi Thomas Parry, brat style, dwi'n lyfio fo. Os da chi'n mynd o fish cage, peidach poeni fi, da chi'n roed o ar 2 grill neu weirio 2 grill arbennig gilydd. Fatha ryw sandwich bach a mae'n neud yn haws cwcio, haws flipio. Iawn ta, ar y cage. A tip da, de, pan ti'n seasonio'r turbot, just rhoi halan yn y grills a neith hwnna seasonio'r fish i gyd efo'r stem. Ma' hwn yn mynd i cwcio low and slow. Dwi'n rhoi dim bach o olew rownd yr ochra. Iawn ta, cau y cage. A ar y tân, slinsaid lawr i llwch yn efo. A ti'n gweld fa yma, sydd fewn ar y charcoals, dwi wedi symud y charcoals poeth gyd yn ochr. Os wy'n dal llaw fi'n am 10 giliad, mae hwnna'r tymeredd perffaith, chos dwi'n wedi cwcio hwn am ryw 3/4 awr da, low and slow, ti ddim eisiau'r croen blistro. Tip bach really da i gadw hwn yn juicy, ydy sbrio fo mix o stoc pysgod a finad cherry fel maen nhw'n neud yn Gwlad y Basg. So spray bach a flipio bob 5 munud a neud yn siŵr bod rhywlan o dre ddim yn dwyno, ia. Ac ar ôl 3/4 awr, mae'n barod i fynd ar y plat. Wow! Wan dwi eisiau rhoi lot mwy o'r spray arni, chos pan mae'n cymysgu efo'r gelatin sy'n dod o'r turbot, mae'n creu sos amazing. Felly, tra mae'n chilio'r res isal, dwi'n mynd i nôl paint a chips mawr. Salt bay, yes! Oh. Wow! Dwi'n hollol buzzing fes am hwnna troi allan, llael y leoparding bach, y spots, yr croen, ydy'r croen heb di torri, just yli ar y cyd lan sy'n mynd off, yr aslwr. Dwi eisiau trio hwn, just heb dim byd arall i gychwyn efo.
O! A ta be, mae'r eidio fo am 5 diwrnod iawn. I fod yma swnio'n hir, mae 5 diwrnod wedi hollol transformio'r fish, so mae'r flesh di bach mwy firm, ia. Mae dal yn delicate, mae dal yn creamy, a mae yna punch na, ia. O, trwy'r pidlo yma. Deitha fi rwy'n sy'n cael fish and chips mwy cool hyn. Clawn, ia. Nes dal hyn dy hyn, Mike? Na ddo, na, prynu nhw, Chris. Rox, licio sliwan? Di Rox yn siŵr am sliwan. So mae'r hen llyfr yn dweud, Mike, tynnwch y Da maith ni'n y mynd pen. hen steil, da ni'n neud steil ni. O, steil chdi. Nawn ni sneu ffordd Mike, ia. Ti dre hyn o blaen, Mike? What's it look like? Ali pro. Ar ôl tynnu'r croen a'r pen, mae Mike yn tynnu'r astwn cefn allan, a dwi'n barod i drio'r hen recipe yma. Wel, Mike, dwi'n dweud o bod tro, chdi ydy'r fish mae'n dweud o'r y byd. A dwi'n buzzing efo'r sy'n mae'r sliwan ma di troi allan, ylir efo. Mae jyst dda fish sgwyn ynddi, sa'ch ddim yn callach na. Iawn ta, amser i old school Victorian sexy rub amdani. So, best mate fi'r, Ren pestle a motor. Dwi'n yn boi fel arfer am dilyn recipes, ond na bod dwi'n llyfr o oes Victoria, ni'n meddwl, boom, old school sexy rub. Dwi'n mynd i dilyn o, cael blas bach. So, a fa ma, gyda fi peppercorns, halan, cloves, allspice a mes. Dwi'n rioed i cwcio fo mes o blaen, ond dwi'n mynd i chlychwyn off, wedyn bach o sage. Dwi'n just yn tynnu chydig o'r dail, adio pinchad a halan a dechrau smasho nhw at ei gilydd. Wedyn, i mewn efo'r spices. Mae hein yn atgoffa fi o math o'r spices sy'n rhoi mewn i mulled wine, ond amdani ia, so dwi'n rhywbeth 2 ochr y sliwan efo'r sexy rub Victorian. So, mae'n deud yn y llyfr rowliau o'r ochr tew, a rowlio fo yn dyn. Rwy'n Swiss roll eel ynddi. Chydig o gortyn i dadw o'n dyn, a da ni'n barod i wneud y stoc. Yn ôl y recipe, yr oll sy'n anna wneud di berwi esgyn y sliwan, bach o allspice, peppercorns a chydig o finag. Ar ôl fo simrom chydig, fewn efo'r sliwan a troi'r gres yn reit isel. Ar ôl 3/4 awr, mae'r sliwan di cwcio. Ers dalwm cyn i pawb cael fridge oedden nhw'n iwsio'r stoc i preserfio'r cig. Ar ôl fo oeri chydig, torri fo mewn i slices a mae'n barod i drio. Iawn ta, amdani, sliwan di coleri. Ie, a we. Mae'n iawn, mae just thought o mulled wine. A pysgodyn yn pen fi. Dwi ddim yn cyn o'r spices, mae'n just yn cuddiad blas, really nice real, mae blas yr un dod trwy'n. Mae'n texture dim beth a ples, mae'n rhwng macrall a ples. Ond, dwi'n mynd i'n dar yr spices na. Iawn ta, dwi'n siŵr fydra i'n neud well na hynna, ia. Mae yna lot o sôn am fygu bwyd yn hen lifereli'n fyd, so dwi am smocio'r sliwan a neu sos bach cŵl yn defo fo. Eith y sos ma efo unrhyw srodyn gwyn, just ffrio tomatoes efo garlic, nionyn a chili, dash bach o apple cider vinegar, bach o fenyn, a capers neu ddadio sing bach da. A'i fynd efo hwn, mae gen i wreiddiau cennin, bits neu fel arfer llechion y bin, rolio nhw mewn blawd chickpea am fwy o crunch a deep fryo nhw mewn olew gres canolid. Wait, am that crazy? Yes! Paid y cymryd llydrach di off hein, os maen nhw'n cwcio'n really sydyn. Wedyn, ar ôl mewn 10 munud yn y smoker, mae'r sliwans yn barod i'r plat. O, dwi'n lyfio. So, mae hwnna di cwcio'n perffaith. 10 munud yn y smoker. A ti'n beth, dwi'n trio hwn jyst yn mynd. Mae hwnna'n stunning, ia. Os o rwy'n dweud fi yna, mae hwnna'n sy'n fish gwyn. Roed ar y plat fi. So i dim callach, ia. Mae hwnna'n beautiful, mae'n delicate. Mae'r sos am defo dda, fe. Rhaid i bach o'r crisps ma.
Mae hwnna million times well na'r un Victoria na. Ond ta be, yr hen recipes, sy'n rhaid yr ideas yma, yr inspiration i'r recipe yma di dod o'r recipe Victoria na. So, dwi'n lyfio fo. A hynna be mae cwcio gyd amdan, ia. Syniadau, ia. Ti plantio seeds bach, a mae'r Victorians a di plantio seed efo fe, efo'r sliwan. So mae ddigon hawdd prynu jerk seasoning yn y siop, yndi. Ond, o'n isio real deal yn gwyl fwyd fi. Ar ôl cael ei wneud ar redundant yn gweithio ar y llona mawr sy'n teithio i Iwerddon, mae'r boi yma Jeff, sy'n wreiddiol o Jamaica, di cychwyn busnes bach yn gwerthu bwyd Jamaican o Iard Devon yn Haergybi. Dwi'n nabod llwyth o bobl o dre sy'n teithio draw ar nosad i nôl take-away gyda fo. Mae'r boi ma'n legend. Jeff Miller in the house, Cegin Garabi. Oh, respect, okay, diolch. A cyn i fi cychwyn da, dwi yn lyfio barbecue chdi. Oh, barbecue Jamaica flag iawn, ie. Mae'r hael allan. Oh, braf eddiw. Braf eddiw. Oedd hi'n piso bwrw hanner awr yn ôl am fatha da ni'n Jamaica. Yes. A ti'n meddwl, cyn i ni cychwyn, dwi'n dod o presant bach i chdi. Rum. Rum, Jamaica. oh, di cael rum. Yes, wel da. Nice. So mae hwn yn rum, yn cael ei wneud o scratch yn Ynys Môn, efo molasses, so... Ia. I cynnesu'r cockles ddim bach, ia, Jeff? Iechyd da. Iechyd da. Oh, diolch. Oh, rum blasses. Oh, nice. Oh, diolch yn fawr iawn. Paid y gadael fi yfed y botal neu gyd, iawn. OK, cool. Iawn ta, dwi wedi dod o presant bach arall hefyd. Hedgehog of the Sea. Oh, da iawn. O, le hwnna. O'r minnau. O'r minnau. So, dolyg yma, dwi isio bach o Jamaican love fewn i'r gwyl dwi'n neud, a pwy arall dwi'n dod i weld? Na Jeff. Okay, the jerk of spice, iawn. Ie. So beth ti wedi dod o fama? Spear, but on pimento, yeah, allspice berries, yeah, allspice berries. Cyfa fyd. Oh, yeah, blushes, yeah, iawn. And jerk powder spice, spicy, yeah, mixed herbs, all-purpose, garlic powder, and olive oil. A lle mae'r chilies? Oh, scotch bonnet pepper, oh, spear. Oh, scotch bonnet pepper flavour, sweet, fruity, oh, blushes. A mae hein yn tyfu, lle ti'n dod o Jamaica? Yeah, thyme, fresh thyme, okay, chives, oregano, fresh. Oregano fresh. Okay, a secret for jerk, rosemary. Secret. I'm not supposed to let the secret out, but today for you, I'm taking the secret out. Yeah. Mae Jeff yn dod o ardal dlawd yn Jamaica ac oedd rhaid fo ddysgu sydd wedi cwcio'n rili ifanc tra di deulu fo allan yn gweithio. Oedd na'n pres yn mynd i brynu bwyd i gyd o'r siop, so oedd nhw'n tyfu pob math o bethau yn yr ardd. Drwy bigo a blasu pethau oed ifanc syth o'r ardd, oedd yn dysgu sydd oedd gwahanol herbs a spices yn mynd efo'i gilydd i greu jerk. Cool, ie? So jerk, the history of jerk, when it come about, is back in the days, what we call the Arawaks Indian. They were the first people that settled in Jamaica. So dim Christopher Columbus a ffeindio Jamaica? No, it was the Arawak Indian, native Jamaican, until we came from Africa. The African slave, the British bring us in, and then we converse with the native Arawak Indian, and they grow the pimento and stuff, and we use the spice, the pimento tree, and jerk come about from there. Ti'n sbredio'r jerk love yn Caergybi wan? Yeah, Ti'n cwcio yn Caergybi wan? Jerk is versatile. Jerk, we spread, Jamaicans spread jerk all over the world. Caergybi, Camry, all over. Yes. Mae be da ni'n cwcio heddiw yn debyg iawn i be oedd Jeff a lot o bobl tlawd yn Jamaica yn bita a dolyg. Oedd turkeys yn cael eu bita yn pobl posh. Ond oedd Jeff, ei deulu a'i gymdogion yn creu gledd o bysgod jerk, porc a curry sgafr. Pawb yn rhannu a pawb yn mwynhau. Fel am ei fod, ia? So the pescod is like, like a massage, Set it up, Jeff, set it up. Marinade. Pescod yn barod? Pescod yn barod, iawn. Ar y caej, ia. Caej. Da ni cadw i'n draddodiadol a cwcio hwn ar y tân. Ond os da chi eisiau gor wneud o adra, sticiwch yn popdi, ia. Fydd o dal yn lyflu. Nice, the blushes, the rum of blushes. A tra ma'n cwcio, mae teulu Jeff yn troi fyny am damad. Gwawr. Iawn, gwawr. Ie. O Dimbych, da chi'n reiddiol, ia? Ia, o Dimbych. Cai, and Noah. Da chi'n licio cwcio, da chi'n helpu dad cwcio?
Wel, dwi'n neud delivery fel weithio. O, oce. And Noah cooking a dumpling. O, you know? yes. Oh, yeah. O, oce, nawn ni trio. Dwi'n bach o dumplings chdi efo'r bas wedyn. O, briliant, diolch am dod lawr, Ar ôl hanner awr yn y barbecue, amser i checio'r sgodyn ma. Oh, there you go, Jeff. Oh, beautiful. Oh. Dumplings. Da ni'n cnesu'r dumplings ma Noah di dod efo fo, sydd yn neud o blawd self-freezing, halan a siwgr. Mae hein yn dumplings traddodiadol sy'n cael ei syrfio efo pysgod, ciw iar a pork jerk yn Jamaica. O, ti'n ber, eich mynd yna, dyna di fan y canol, chef. A da ni'n barod i blatio'r bad boy ma fyny. Wedi trio beth? Blasses. Crackling y fennau. Iawn, paid a bita mwy o'n, gadael fi fynd y pickle. Iawn, Jeff, ti eisiau roi'r pickle ar ôl yr ochr? Iawn. I orffen i off, mae Jeff di dod â esgofish, pickle traddodiadol efo llwyth o lysia a chili scotch bonnet. Escofish. Oh, Dumpling. dumpling. Iechyd da, Jeff. Iechyd da. Job da, nhw. Wagwan. Blasses iawn. O, hwnna'n stunning. Ti'n meddwl, di dolyg ddim gorau fod amdan turkey na di. Mae hwnna'n fwy di dathlu. Mae'n melys, mae'n kick, mae'n punchy. Yeah. Charred, juicy, melt in the mouth, Jeff. Mae unaid fi, mae soul fi yn cyfyd efo Jamaican Caercybi love. Remind me of being Jamaica. And more, a bit of best cod fresh. Oh, just Jeff, epic. Bendigedig. Mor ddiolchgar cwcio chdi heddiw. Iechyd da. Iechyd da. Iechyd da. Iechyd da. Oedd y cariad Caribbean nath Jeff roi mewn i'r jerk na yn awesome. Fersiwn Jamaican fi o un o'r pethau 70s retro na, mae llwyth o bobl yn bita dagdolig. Prawn cocktail, met. O'n i'n lyfio prawn cocktails pan o'n i'n fach, ia. Bob special occasion a bob dolyg, oedd nain yn ei prawn cocktail. So, tribute bach i nain, yli ar y prawns ma dwi'n fo yma. Dwi'n gofyn i fishman dy fi dadl pen a cwmffon ar hei, a mae rest heb shell. Neith y recipe yma gweithio fo unrhyw prawns, so jerk paste a la Jeff amdani. Gynta, mewn efo halan, thyme a rosmari fresh, a greindio nhw'n dda. Pimento a gration bach o nutmeg mewn fyd. Spring onion, garlic a ginger fresh, parsley, a da ni barod o'ma chili scotch bonnet holl bwysig na. Just go with the flow, ia? A diwch faint da chi'n hapus efo, ond dwi'n licio un boeth. Unwaith o bob dim di masio fyny'n dda, joch o apple cider vinegar, olive oil, a chydig o sudd leim, a na fo. Past jerk glib sy'n pacio Jamaican punch. Wan, marinadio'r prawns efo'r jerk. Mewn i'r bowlan a cymyslu'n dda fel bod pob rhan o'r prawns yn cyfyd yn y jerk. Yes! Iawn ta, golchi dilo, a padall ar. Marinadio am 10 munud, wedyn mewn i badall poeth. Sizzle, sizzle, baby. Iawn ta, chydig o funud am hein yna, ond twod, unwaith ma'n troi'n pink, ma'n o barod. A ti ddim eisiau overcoocio prawns chdi, ia. Waw. Joch bach o rym a flombeoi. Woo! Fel a ti'n ei teulu. Prawn cocktail efo twist. Iawn, off y tad, fein y barod. Amser platio fyny'r prawn cocktail. A dwi'n siŵr mae'r bowlan prawn cocktail yma wedi dod o T9. 1970s classic. Lettuce. Tribute arall i 9. Mari rose sauce. Sauce coch, mayo, Worcestershire sauce, Tabasco, lemon juice. A i orffan off. Juices na sydd allan y shell a pen y prawn. A un peth bach arall. Limes di llosgi. Just a turbocharger glass. Yes! Prawn cocktail efo twist. Dwi'n lyfio fo. Iawn ta, fewn am prawn amdani. Dip bach yn y sauce. Wow. Y prawns am mor meddwl. Mae yna kick efo'r scotch bonnet. 70s mewn bowlan. Jamaican twist. Seriously, glad i hwnna dwrnod olyg o starter, ia. Neu pawb yn y mood am party.
Ie, fformat meddwl. Ie. John Bell, pensaer o Gaerdydd nath adnewyddu'r station ma yn y 90au ar ôl i'r lle mynd yn adfail. A mae o wedi gwneud uffar o job yna. Dwi wedi gweld hwn mewn ffilms lot. Lot o ffilms. A dwi erioed wedi bod yn Oyster Bar. Mae wedi bod i cau bob tro dwi wedi bod yma. So ti roed i bod yma chwaith? Na. O, Yup, yn ddifyn o dan strydoedd Manhattan, mae'r Grand Central Oyster Bar. Gwelwch chi, fet? Ie, diolch. Mae'r lle ma'n syrfio oysters i bobl Efrog Newydd ers 1913. A maen nhw'n gwerthu 5 miliwn ohonyn nhw bob blwyddyn. Tafos, da ni efo? Fe'n ymchwilio fo. Dyn yn digwydd. Sbio ar y Ali menu. menu, lle ti cychwyn? Mae eitha list o bob dim ti eisiau fita di. Bob dim o'r môr. Amazing. Ali enwa, cool. Beaver tail, cougar, cwsi, British Columbia. Enwa cool, ynddi? Mae'n mor gymaint o character, personality fan hyn oes. It's o hen ac y hanes yn y lle. Mae'n ffantastig, yndi. A mae pobl sy'n gweithio yma hefyd, mae'n ystod bach yn hynach. A mae just yn... A pawb yn edrych na old-timers yma. A ta be, o'n i mas fo mwy o gimmicky tourist spot yn di o ddim, na? Na. Lot o bobl lleol i weld, pobl ar ôl gwaith. Fe ddim bach yn time warp mewn ffordd, yndi? Math o time off. Mae ogla fan hyn, beth sy'n ogla fan so fresh. Mae'n aglir fath o'n lan môr, yndi? Yndi, mae o. Mae'n smelio fatha mae'r taid yn dod i fewn yn dynas dynlla. Ond dwi'n Grand Central Station, neu o'ch de? Mae oysters di bod ar rhan bwysig o fwyd Efrog Newydd ers canrifoedd. Bwyd tad oedd pawb yn medru fforddio. Oedd yna gymaint o oysters yn cael eu bita mas dalwm, oedd nhw'n iwsio'r gwastraff cregyn i fildio rhai o strydoedd ac adeilada'r ddinas. A ti'n gwybod be, oedd New York yn arfer cael ei nabod fel y Big Oyster cyn y Big Apple. Diolch! Thank you very much, diolch. Mae'r servers yma'n gwybod beth sydd dda, a da ni wedi mynd am eu recommendations nhw. A portion o chips, pam im, ia? Diolch chi, beth hwn, beaver tail dyn yma? Beaver tail, mae hwn yn lleol. Waw, hwnna... Waw, diolch! O'n i bron di anghofio, nathon ni ordro hwn fyd, y shrimp pan roast. Classic maen nhw'n syrfio yma ers dros ganrif. Iawn ta, smasho mwy o'r oyster. Pai nesa, yr un bach ma? Di, machine, dwi'n meddwl di ni. Hwn dyn nhw'n Newfoundland. Ie, ac nath y boi ddeud, it's like kissing the sea. O, mad. Mae hwnna lot mwy balanced na'r un arall, dwi'n meddwl di. Mad. O, hwnna lot yn eisiau llall. Oedd y llall dim bach rhy hallt i fi, really. Oedd y llall yn punchy, fatha... Oedd hwnna lot mwy balanced. Oedd hwnna really... Iawn, so byddi trydydd ma? Mae hwn o men, mae'n reit leol, ynddi? Yndi. Mae hwnna mwy intense, ynddi? Oedd oyster neis iawn. Oedd hwnna really neis. A mae oysters yn rhoi buzz i chdi, di. Mae oysters da o safon uchel, o. Mae'n rhoi buzz. Dwi'n deud yr thing ti on the horn, ie. Just rhoi buzz, ie. Mae'n eich teimlo dda. Achos mae'n tasio mor fyw, yndyn. Os mae'n o'r môr, mae'n fyw pan di bita nhw. Mae'n tastio mor bright, mae'n meit, ie. Ffantastig. Oedd hwnna'n taith mewn oysters ar yr East Coast. Pennyrch anhygoel. A maen nhw'n gyd mor wahanol, yndyn. Yndi. A fa mae'r pan roast, shrimp. Waw. Mae mor creamy. Ydy, a hefyd, mae teimlo'n decadent, actually. Ond, ie, mae yna hint o prawn cocktail sauce yn 9 chdi yn yr 80s. So, Thomas, bob tro ti wedi bod yn New York o blaen, a fama di cau. Be ti'n feddwl o fama? Tro cynta chdi? Ie, mae'n anhygoel, ydy. Ti fatha bod ti mewn time warp a ti'n bita rhan o hanes. New York yn newid, fan hyn dal rhywun peth, cadw'r traditions yn mynd mlaen. Mae'n just yn ie, mae'n really special, yndi. Awesome. So, da ni'n cael oysters yn Grand Central Station, ar ei da oedd nhw fyd. Awesome, oedd Ond, ti'n methu cael Thomas Parry yn New York, efo barbecue ar rooftop, heb fod cael cwcio oysters i fi, brat style. Rhed, fi trwad beth ti'n neud i fi edrych? Reit, da ni am goginio oysters fel da ni'n neud yn brat, ond yn New York, efo cynwysion o New York. Pan mae gyd oedd efo'i gilydd, mae'n neis iawn, achos mae gennych chi oysters sy'n reit felus. Wedyn gennych chi lava bread sy'n reit savoury ac mae'n... Umami Cymreig. Umami Cymreig. A wedyn gennych chi cucumber sy'n reit fresh a zingy ac yn gweithio fi gilydd. A horseradish fresh hefyd. Bwrw glaw horseradish ti'n neud ar ei? Yes, baby. Iawn ta, beth da ni'n cychwyn efo? So, gynta, da ni am barbecue cucumber, reit. Gadyn bach o olew fan hyn. O, di'r llwyd yn mynd ar y tan? Yndi, mynd ar y tân, ie. Di bach o halan hefyd.
Dim llawer. Wedyn rhoi o ar y tân fel hyn. Mae'r cucumber yn mynd straight ar y grill i cael char dan o fo cyn i biclo fo. I greu'r pickle, finag organic champagne really cool, dŵr a siwgr ac ar y tân i gnesu. Tra mae'n cnesu, chop i'r cucumber di chario, gan adael y bit lyflu na sydd wedi llosgi am flas myglyd. Unwaith mae'r juice pickle yn dynas, mae'n adio bara lawr a chydig o dill fresh iddo fo. Wedyn ar y cucumber a fo. Mae Thomas di sicio miloedd oysters yn ei amser, a mae'n neud o edrych yn rili hawdd, yndi? It's just need eclipse, yndi? Ond jyst neud siŵr bod dim yn barod cyn i ni fynd, so gyda fi rhywbeth fan hyn. Mae fatha magic ingredient ni yn brat, so yn hwn gyda ti fish stock, gyda ti olive oil, lemon, ac dim bach o fineg hefyd. O, splits bach. Ond ie, mae'n actually really handy i goginio'r barbecue, achos mae lot o bobl adra yn reit ofn o'r tymheredd, ond mae hwn yn helpu rheoli'r tân mewn ffordd. A mae'n cool hefyd, even os ti'n neud rack o ribs yn rhywbeth, fatha splits fo, bach o seidar neu apple juice, rhywbeth ma. Ti'n gallu neud o'i cyd, dweud. So, dyn ni'n rhoi nhw ar y tân yn un rwan. Be, da chi'n gweld nhw rwan, Chris, mae hwn yn barod fan hyn, ti'n gweld bybl yn sydyn. Dwi'n lyfio fo, ti just yn cwcio just rhywfaint, ia? Ti'n gweld fan hyn, mae'n just dim bach. Mlaen efo lemon, y pickle cucumber a bara lawr, gratiad o horseradish am gic, a gorffan ni off efo dill fresh. Sbia ar hynna. Waw. Cael fita un? Ie, tri ein. Gimme. Oyster bach, melys, juicy, di cwcio, di byblo am just rhyw 20 eiliad. Mae'r lava bread pickle mynd yn stunning efo fo, mae'n just yn boom. Torri trwyddo fo, really nice. Lyfio fo, dwi'n buzzing. Get the juices flowing. Boom, Thomas. Lle braf, ia? Ar ôl llnau a ffilitio'r sgodyn anhygol ma, dwi'n barod i drio'n recipe newydd allan. Cod di lapio mewn gwymon. Yes, oli gledyn ar yr ogyn. Be gei di well na hyn? A ta be, mae'n amser neud pryd o bwyd banging i teulu fi. So, amdani, ia? Dwi'n mynd i greu menyn really blasus yn efo'r sgodyn ma, achos mae menyn a pysgod yn ffrindiau gorau, yndi. Dwi'n ffrio shallots a garlic dros y tân am funud bach i feddalu nhw. Mewn efo powdwr curry a pupur cayenne. Anchovies am y umami, capers hallt neis, tarragon, llwyad o Dijon, a splash da o Worcestershire sauce. Zest lemon, parsley, chives a thyme fresh. Ar ôl fo cwlio rhywfaint, mewn efo llwyth o fenyn. Mae hwn yn debyg iawn i fenyn Café de Paris sy'n draddodiadol yn cael ei syrfio ar steaks. Ond trystiwch fi, mae hwn yn banging efo pysgod. Iawn ta, amser am y gwymon. Dwi'n lapio'r cod efo lemons a digon o'r menyn mewn celb siwgr o'r Fjord. Mae hwn yn tyfu yng Nghymru fyd. A paciau'n dyn pan ti'n rolio fe iawn. I fynd efo'r sgodyn, dwi'n grilio spring onions. A cwcio pys ffres dros y tân efo finag seidar a halan. A tatws newydd di ffrio a'i smasho. Iawn ta, mae'r sides i gyd yn barod. Wan, parsals ar y tân. Wow. A hynna beth sy'n really cool, unwaith mae glymon yn hitio'r tân, mae'n troi'n gwyrdd, mae'r lliw yn transformio instantly. Be sy'n awesome am y recipe yma ydy bod chdi'n medru bita'r gwymon efo'r sgodyn. Wrth gwcio, mae'n mynd yn crunchy a lyflu. A lle gwell i fita'r wledd Norwegian yma na yn y cwt sgota nath hen yn cylola fi adeiladu stalwm. Dwi'n cofio dad yn sôn am y hwyl oedden nhw'n gael yma. Sbia cool di cwt yma. Have a seat. Moment of truth. Yeah. O. Ooh.
Cod, di rapio mewn gwymon, siwgr celp. Ideal. A fel treat bach extra i'r teulu, nes i splurgio'r chydig o caviar i roi ar dop y tatws efo creme fresh. Ei dim y wrong efo stodyn di cwcio fel ma. Mor juicy. Rwch gor ni, ia. Mae yna llwyth o wymion nôl adran Cymru. Very good. Very nice. Veldig godt. Veldig good. Veldig good. Well, I really want to, from the gwylod of my calon, say thank you for being so croesawgar. It's just been beautiful to share this last couple of days with you, and yeah, it means a lot. We drink to that. Yeah. Drink to that. Yeah. Yeah. Skål. Skål, skål, skål. Ac am y tro cynta, fatha pawb sydd wedi bod yma, ges i seinio enw fi ar y wal. Yeah. Mae gen y Fjords yn Bergen fwy gynnig na just pysgod fel y cod masif na nes i ddal efo'n uncle. Os ti'n gwybod be i chwilio amdano. So, dwi ar y ffordd am forage bach. Hey, Marianne! Hi, Chris! Marianne Person di'r ddynas yma. Velkommen til Bergen! Fucking that! Ja, beautiful day. Beautiful day. A mae'n mynd â fi i'w chartra yn Villa Vestre. Ti mond bedrym dyna fo cwch. Am le cool, ia? You can take my hand here if you like. Velkommen til Villa Vestre. Diolch, diolch. Mae Marianne di cael ei magu yma'n Bergen, ac ers mae'n ddim o beth, mae di bod yn help bob math o pethau blasus o gwmpas yr arfordir yma. Mae'n dipyn o gwc fyd, felly mae di daddo cwcio i sŵp arbennig i fi sy'n enwog drwy'r ardal. Ond mae yna greaduriad bach pigog da ni angen i dal i roi yn y pot. So, this is the perfect place for foraging. Wow. Let's find some treasure. Crabba, crank. Yeah. Oh, Oh, crap! come back to the roll. They're experts in hiding. Yeah. You know, the shore crab, they can lay still for weeks. Wow. Just fueling up with energy. Oh. Oh, wow! This is what we need for the soup. Wow. That's a good size too. Yeah, it's a really good size. Ar ôl dipyn o chwilota a brathiada, gathon ni ddigon o crancod i roi yn y sŵp. Mae Marianne di bod yn paratoi'r sŵp ma ers ddoe. Low and slow, ia. A mae'n cynnwys bob math o bethau mae di fforagio, fatha winkles, mussels a scallops bach. Just y crancod mae angen i orffan off. To kill them the best way, I just chop them in two and then they die instantly. Cool. And the bigger they are, the harder the shell is. So I just put them in. Yep. And I think it tastes the best when it gets served with a glass of wine. Yes. And Now to we're sit talking. here watching the sea. Just a small dash. Unwaith mae'r crancod na di troi'n goch, da ni barod i flasu. So I always put one crab like this. Then it's like very friendly to Instagram, right? Yes. I'r gram. Okay, so Chris, this is for you. Diolch yn fawr iawn, I Marianne. really hope you will like it. Do you like Marianne, it? come on. It's so good. Thank you so much. And just the variety of the shellfish in it. So balanced, so creamy. Crabs just from there, literally 10 yards away. Yeah. Can't get any better than this. Skål! Skål. Skål! Oedd hwn mor dda, oedd rhaid i fi cael polan arall a gedrych dros y fjord. Na chdi'r bywyd, ia. Hel i fyw, at y be. Os ti'n mynd sycio pen y cranc. Ti'n mynd neud i'n iawn. O, mae cranc na'n anhygoel! O, dwi eisiau ddal sgrecha yna. Dwi eisiau gweiddi. Yeah! Christopher Hartwff di'r chef yma. Mae genna fo Seren Michelin yn ei fwyty lysfaget. Oedd o'n arfer bod yn pun creu twyllt, anti-establishment, ia. Ond drwy helpu ffrind allan o'n y chef, nath o syrthio mewn cariad efo coginio a diom di edrych nôl. Erbyn hyn, mae o'n un o'r chefs mwyaf chael ei barch yn Norwy. A mae wedi dod â fi'r farchnad bysgod yma'n Bergen am spec. This part here is like more traditional stuff. We have different types of herring and mackerel. It would always come in the spring in the fjords, and people would fish massive amounts.
salt and cure and smoke them, and that will be your protein throughout the year. Yeah, man. Your go-to protein. But it's in your blood, yeah? Tradition goes thousands of years back, Yeah, because winters in Western Norway would be brutal. If you didn't have your larder stacked in come November, you'd starve to death. Preserve the brightness of summer through the crazy dark months, man. Right. Mae Christopher yn cael ei nabod am new Fjordic cuisine, achos bod o wrth ei fodd yn cwcio'r gorau o cynnyrch y Fjords ma. Mae'n un peth gweld y bwyd anhygoel mae'r rhew yn y farchnad, ond mae Chris am fynd â fi am antur i weld nhw yn eu cynefin. A da ni'n mynd yn ei chydig o gwcio fe'n gilydd fidea. Yma'n Villa Brotholmen, da ni'n cyfarfod Knut a'i frawd Rawna. Oh, good one. This is Chris. Oh, hello, nice to meet you. Yeah, nice to meet you as well, huh? Ah, very excited, hollol buzzing, as we say back home. Yeah? Yeah. So now we go diving and you will barbecue the stuff after? Yeah. Find me some trysor, some treasure. I will. All right. Yes. Mae Knut yn ei difeoliaeth yn deifio am fwyd môr yn y Fjords o gwmpas Bergen. Mae'n ffrindiau gorau efo Christopher a mae yna drysorau i dasglu. Efo gymaint o brofiad, mae Chris a Knut yn gwybod yn union lle mae'r hotspots cyfrinachol i ddeifio am y cynnyrch gorau. Dwi wedi snorclo lot yn Dinas Dinlla, ond heddiw dwi'n gadael hi'r professionals. Bod hi'n ganol ha am 30 gradd heddiw, mae dŵr y Fjords yn Bergen yn flippin' oer, Dim ond rhyw 6 gradd, so dwi'n really hapus dwi ar y cwch. Y rheswm am hyn ydy fod dŵr oer yr Arctic yn llifo lawr i'r Fjords, a mae'n creu cynefin perffaith i fywyd mor ffynnu, a mae yna bob math o stwff cool yma. Ond rhain di'r boys, y sea urchins. Cael ei nabod fatha delicacy rownd y byd, maen nhw'n medru costio fyny a £100 am 200 gram. Mae scallops Norwy yn cael ei nabod fatha rhai o'r ei gorau yn y byd fyd. A mae'r mahogany clams ma yn special iawn. Maen nhw'n un o creaduriad môr sy'n byw am hira yn y byd. Nath na un cael ei ffeindio oedd o 500 mlwydd oed a dal yn fyw. A mae Christopher wrth ei fodd yn paratoi hein yn ei fwyty. Yes, Knut! Wow. Wow. O, mam bach. O, llwyth o smell o blwyr yna. O, mahogany clams, horse mussels. Boys, da iawn, anhygoel, briliant. A wedi'r ogiad ddod fyny efo'r lwt, i gael gwir flas y Fjord, oedd Knut a Christopher eisiau fi drio'r catch yn amrwd. Gei di mwy fresh na hynna, Wow. Try a scallop? Yes. It's the world's best buffet table. They can make their own babies. They're both male and female. Whoa, I did not know that. It's good, huh? Ddim yn aml dwi'n speechless, ond oedd blas hwnna allan o'r byd yma. Instant hit o flas y Fjords. Ac ar ôl ni gyrraedd nôl i'r jetty, cyfle i drio'r sea urchin, neu'n Gymraeg, dreinog môr. So what do you call this in Norwegian? Chwakebola. Chwakebola. Perfect. Oh, nice. Yes! Good, I got you. Yes. Ar ôl cracio fo'n gorad, da ni'n gweld yr hana bwyntadwy, y gonads oren. Bit preifat y cradur, Dwi rioed roed bydd fel ma'n ceg fi o blaen, Good. Wow. This instant, it's just an umami bomb, Yeah. Wow. You know, like a little bit sour apple? Yeah. Dwi roed basid i bydd fath o fo. Man. All right, let's go cook. Oh man, we'll just eat all this raw, Why don't cook, man? Wait. Make it easy, huh? Well, it is a cooking show, we'll cook something. Efo'r cynnyrch anhygoel ma, mae Christopher yn mynd I baratoi pryd, mae'n syrfio yn ei fwyty seren Michelin, just I fi. Over to you. So I'm going to keep it simple. I'm going to cook, well, not really cook. I'm going to slice a dish. We always start off our menu with raw seafood. Love it. So what do you want? What do you think we should use? Like some of these mahoganies, maybe? Yeah, mahogany amdani. Mae'n cychwyn efo'r mahogany clams 40 oed ma. Y scallops anhygoel. A'r gonads blasus o'r dreinog môr. Mymryn o halan.
juice lemon, a mae'n creu sos efo puree lyfage a juice tomato di fermentio. Shallots, celery a rhywbob di piclo. Mlaen efo'r sos, a atha fi, mae o'n lyfio chili, so dim bach o olew chili. Chili and seafood goes well together. Mae'n gorffan i off efo herbs di foragio. Sweet Sicily, sef o anise di hit. Dail nasturtium, sef o blas pupur neis. A na chdi, atha darn o delf yndi. Diolch, chef. Tell me what you think. Maybe I'll eat the other one. I'm gonna pretend to love it anyway. Oh, Christopher. Ma' hwnna di hollol chwalu bren fi. Mor cymaint o textures gwahanol, t'od, ma' 'na just explosion o blasa o'r gwahanol cregyn, t'wo'. Ma'r clam 'na'n hollol creamy. Ma'r pickle bach 'na jyst yn torri trwyddo fel, the pickle just lifts it. Cnwt. I mean, it's kind of your shellfish, huh? Tit. All right, so put me to work with your dish. Okay. How can I help? Fire and smoke in Norwegian. Røyk og ild. Roik o il, mewn o'r shallots. Ooh, love it. Chili a garlic. Be dwi'n di cwcio ydi scallops ar y tân efo menyn XO, fatha sa'ch di cael yn the Chinese, ond yn iwsio cynwysion Norwieg. Ham hall sy'n mewn XO arferol, ond dwi'n cael gafal ar gyd oen traddodiadol di halltu, ffennal ar. Gennau shrimp lleol di dehydratio, a dwi'n malu nhw fan. Neith hwn turbochargio'r sos ma. Iawn ta, traddodiadol sa XO sos, a wedyn bach o coniac, ond gan bod dwi'n Bergen, Christopher. Ffrind chdi sy'n neud hwn? Your friend? That's our friend, Akvavit. So mae Akvavit yn diod really cry, mae'n cael ei distilio efo dill a caraway. Ww! Seedless bach. Woo! That's half the fun. Cwcio fa allan i faint. Dwi'n adio bob dim at fenyn a adio parsley a coriander fresh, cyn rhoi cymysgiad da iddi. Mae'r hogiad i sycio'r scallops i fi chwarae teg. Felly chydig o olew ar nhw a dwi'n cwcio nhw yn y gradan ar y barbecue. Flip bach nhw. Mlaen efo digon o'r menyn XO a na chdi. Juice o lemon. Christopher. Appreciate it. Stall. You guys have no idea how nervous I am cooking for you guys, cooking scallops from your fjord. But now you can really relax, huh? Because this was really good. Delicious. And the flavour of the scallop is still start of the show, yeah? Blast the scallop down, don't throw out the hot flavours. Let's embrace. Three-way. 3-4. Waffle crank, yeah? So, gan bod y tân yn boeth, dwi'n cychwyn off efo salad, really cool, efo fennel a lettuce, a dim bach o herbs. Dwi'n lyfio salad di chario ar y barbecue. Mae'n rhoi blas amazing i'r veg. Dwi'n torri fennel yn slices, a'n torri lettuce and iceberg yn chwarteri. Chydig olive oil ar nhw, a mlaen ar y grill. Mae fennel yn medru bod yn flas really cry anisidi, ond wrth cwcio chydig ar nhw, mae'r blas mynd yn mellow neis. Mae'r mix waffle ma ddigon syml. Just blawd, siwgr, pinsiad o halan, a hanner llwy de o baking powder i activatio'r puff na. Wedyn llefrith a 2 wy. Whisk bach, wedyn adio nhw i'r cynwysion sych ta mae gen ti batter lovely a smooth. Hawdd, ia? Gan ei grancod di cwcio'n barod, a dwi'n anan 1 polan o gyd gwyn ac 1 arall o gyd brown. I'r cyd gwyn, gwasliad bach o lemon a mymryn o halan. I'r cyd brown, mayo, juice lemon, Worcestershire sauce, halan a'r secret ingredient. Un o'r ingredients mwyaf cool dwi erioed o weld. Garum, di cael ei wneud allan o cregyn a'r byproducts o langoustine. Mae hynny'n cael ei fermentio ac yn Norwy, trwy Scandinavia, maen nhw'n experts ar fermentio iawn. So, mae just dda fish sauce, mwy proni a lot mwy next level iawn. So, just drop bach hwnna iawn.
Dwi'n mixi hwn. Dwi'n rhoi llwyth o fenyn ar y haearn waffles. Amlaen efo digon o'r batter. Tra ma'n cwcio, dwi'n rhoi chop bach i'r salad di chario a nadio mymryn o olew, twtch o halan, parsley a taradon ffres a chydig o finag. Efo'r waffle yn barod, amser i fildio'r bad boy ma fyny. Llwyad dda o'r sos cig brown, digon o'r cig gwyn, a topio'i off efo'r salad ffennol. Swnio'n weird, ond mae hwn yn mynd i bangio'n galad. A na chdi? O, diolch. Mwy o waffles. Iechyd da, ia? Iechyd da. Iechyd da. Be iawn? 10 out of 10, dwi'n. Oh, yeah. 10 out of 10. Oh my gosh. Mae sauce yna'n amazing. Mae'n hardcore, yndi? Ie. Mae fatha turbocharged crank. Dwi byth i gael waffle fel hyn o blaen. No. Na. Mae ffordd da, ta ffordd drwg. Ffordd dda. Yes. Rhaid fi dechrau experiment y mwy o waffles mewn. Da ni'n dechrau efo croen pysgod wedi ffrio, sbia cool. Yno fo, mae yna hufen dil efo trimmings was pysgod a bloda bechdel, ia. A rhywbeth sy'n edrych fatha caviar, ond dim caviar ydi o. All right. Yes. Wow. What's this? Looks I've been amazing. looking for leftover caviar Okay. since I opened this restaurant, and it doesn't really exist. So I ended up making my own version instead. So this black pearls is made out of mussels. Oh, whoa. And also seaweed. Whoa. So yummy caviar. Exactly. Yes. So I recommend you to start with the skin. Yummy skull, my brother. Cheers, man. Does it match up? Pork stretching, croen pysgod, mae'r dill cream na. Oh, and the fish. Mae'r pysgod yn y dill cream na yn hollol stunning. Wow, dwi'n mynd i disgwyl ti hwn. Yeah, this one is really cool. Fake caviar. Cheers. Well na caviar. Mae'n well na caviar. Mussels y gwymon. Yeah. So good. Mor dda, mor dda. Nesa, turbot. Mae bwytau fel arfer ond isio rhai mawr. Ond mae Yimi yn cymryd rhai bach dos a neb isio prynu. Ar y top, mae yna gymysgledd o fadarch di ffermentio, kale, a mae yna floda a dail fatha'r blodyn Turkish rocket nath ni foragio gyna. Mae nhw'n cael ei syrfio efo broth di wneud allan o goesa madarch shiitake di inffiwsio efo mwd gwellt. Mind blown. Woo! Tam amok. Tan amwd, you know Cymraeg! You know Cymraeg, yes! Diolch, Elias. Are you ready? Yes, let's go. Let's go, man. That's absolutely stunning, phenomenal. Nice. No, nice doesn't even go anywhere close to how amazing that was. I'm really glad you liked it. One of the best things that's ever been in my mouth. Yeah? Oh my And the mini turbots. Mae'n defnyddio'r mini turbots, t'wo? Mae'r slotwyr yn slot efo nets mawr. Dyn nhw'n methu controlio beth sy'n y net na. So mae'r restaurant i gyd a'r fishman gys eisiau'r turbots masif, as a neb eisiau'r turbots bach. So mae'n mynd i wast. Mae Yimi, wedi turbots bach, a mae'n ei hynna. Chwalu bren fi, chwalu pen fi. Man, should be so proud, should be so proud. Thank you so much. O gyd anhygoel i bysgod bangin wan. A mae Fiskebaren yn cael ei nabod fatha bwyty pysgod gora'r ddinas. Pnaw mae Owain di mynd am spin rownd y ddinas i wneud y thing tourist ia, ond o'n ni'n gorod o di fama. Di leoli mewn hen siop bwchar, yr head chef yma ers 10 mlynedd, di Jamie Lee. Yes, Jamie! How you doing? How are you, brother? So good to finally meet you. Welcome. Come in. We're just expecting our fish delivery. Okay. Bob bora, mae'r fan bysgod yn cyrraedd Fiskebaren syth o'r cychod slota. Ac ar ôl gweld beth sy'n dod mewn y dwrnod hwnnw, mae Jamie a'r tîm yn penderfynu sut i paratoi nhw ar ei gora.
So here we go. This is some of the fish we're going to be cooking today. We've got this beautiful hake. That's a cake there in Welsh. Can you say cake there? Cake there. Perfect. Black mouth, black mouth. Yes! Odlin o Loegr di Jamie, a mae o wedi gweithio efo neb llai na un o chefs enwoca'r byd sy'n licio'r hegi, Gordon Ramsay. Di Jamie mond yn coginio pysgod sydd wedi cael ei dal yn gynaliadwy, so fedri di fwynhau bob pryd yn gwybod bod chdi'n mynd yn istra'r môr, ia? So bro, tell me your story, how have you ended up in Fiskebaren for how many years now you're here? 11 years. Wow. I met a lovely Danish girl in London, and she wanted a good souvenir. So I came back here. You came back to there? I came back here, and I've never left. Never left, you know, and it's been a massively sort of exciting journey here. Tapping into sort of species in the ocean that we're not really using a lot, and trying to make a restaurant of this size sort of sustainable. Mae Jamie a'i dîm yn mynd i baratoi gledd i fi, a fi na lwyth o bethau ar y fwydlen. Be mae roi at ei gilydd y fama, di startar macrall, di ciwrio mewn lemon a halan. Efo pateid yn neud allan o offol o macrall, ac yn y slices o radishes ma, mae yna sos rosod a mafon di grilio. Mae'r holl beth yn cael ei orffan off efo stoc pysgod a tomato a olew dail cyrainj duon. A mae'n amser am flas bach cheeky cyn y pryd. It's good, soft, So good. creamy, rich. Seriously, mae jyst yn toddi ar tafod chdi, ond dal efo texture da. Mae'r pate yna jyst yn chwthu taste buds fi, mae hwnna'n hollol da pate. Fin to nose, nose to fin, gill to fin, whatever. Gill to fin, whatever, use it all. Dim wast, mewn brathiad, ethos Jamie Lee, ethos Fiskebaren. O! Ond fyddan ni anna'n wbath i yfad byddan. Yn lwcus i fi, mae rhestr gwin Fiskebaren yn anhygoel ac yn hirfaith. A mae yna arbenigwyr gwin yn gweithio yma, Arthur a Ian, oedd eisiau danos y selar i fi. The secret cellar? Secret cellar. Don't tell anyone. O dan y maes parcio, ymhell dan y ddaear, mae yna dros 25,000 o boteli gwin yma. Mae yna bob math o winoedd arbennig yma, a mae Arthur a Ian yn pigo'r ei special allan i ni gael efo'n pryd. So, how did you guys get into wine? Well, he fell in the cask. Cheers. Awesome, awesome. Iechyd da, skål. Skål. Ooh, man, I could stay in the cellar here all day with you guys. I love it, it's so cool. Let's do it. Ac ar ôl dewis chydig o boteli, mae'n amser i fita. A da ni'n cychwyn efo oysters lleol. How is that? Oh, man, I just want to taste some of the wine while the oyster juice is still in my mouth. That's an amazing oyster. There's loads of them as well. It's an invasive species. They grow rapidly, really, So really eat fast. these oysters at Fiskebaren, he's saving the planet. Exactly. Mae yna lwyth o bethau blasus yn dod i'r bwr. Atha waffles gwymon efo wya cod, scallops stunning efo India corn bach, a dwi'n rili edrych ymlaen am y langoustines lleol ma. Bod nhw'n edrych na prawns mawr, o deulu'r cimwch mae hyn yn dod. So this is just bathed in a sauce made of all the shells. God, it's so sweet, isn't it? Yeah. Oh, that's treasure from the sea, that is, Yeah. Oh my God. I love that noise. If you don't suck the head, you're doing it wrong, eh? If you don't suck the head, you're doing it wrong. Wan am frawd mawr y langoustine, y cimwch. Mae'r gynffon ma'n cael ei poachio mewn llwyth o fenyn cyn i orffan ar y tân am hit bach o fwd. Mae'n ista ar wely o ffa, tomatos a mefus gwyrdd, a sos llawn blast yn neud efo cregyn y cimwch a blodyn y sgawan. Dig in. Woo! A fel a ti'n dwcio lobster, a dal bron iawn yn pink yn y canol. You happy, chef? Yeah, I'm happy, yeah. Yeah. It's melting. Oh. Oh! Oh. That's so good. Oh. That's like butter. And the young green strawberries just popping in my mouth. Yeah. Oh. Mae hwnna mor dda, sa'ch chi'n coelio. Oh, can I try some of the reverse mermaid? Please do. It's made about 40 minutes away from here.
From some guys that I think they were accountants back in the days. And they took Accountants? They were accountants, yeah, took retirement, and now they're digging wine for the past 8, 9 years? 10 maybe even. So fresh, the floral, beautiful. It is, isn't it? Yeah, So it's fresh. just... And it works great with seafood. Ac wrth i ni slochian y reverse mermaid, sy'n really nice. Mae yna sgodyn a hannar yn cyrraedd y bwr. Here we go. The star of the show. Wow! Turbot anhygoel, efo llwyth o sides. Here we have a turbot, which has been roasted, tiny bit of butter, and glazed. There's a pint of brown butter on that bad boy. And then finished with fresh gooseberries and capers. Oh. Yeah. Really great. Yeah. It's so meaty, so delicate, creamy. What a fish, man. And you know what, I really want to, Jamie, thank you. Seeing you cook, working your magic. It's our pleasure. And to you both for joining us, taking me to the cellar. Thank you. It's been lovely to have you here. And it's always nice to sort of, share the passion about food with someone else. Yeah. I know we've done a lot of cheers, but one more iechyd da. You know that? Iechyd da. Wow. Jamie Lee, a'r holl tîm, Fiskabarren yn Copenhagen. Faint o special oedd hynna. So, bob un brathiad, just yn sgleinio efo'r parch i'r cynnyrch, parch i'r pysgotwyr. Mae blasu'r bwyd, just yn teimlo passion. Dim just Jamie, yr holl tîm. Iechyd da, hwnna, ia? Oh, no, an empty glass. No!